Malin Mudo. Raja Muda. Rajo Mudo, ko paetek mamoto. Mangodak, mangodak. Mangodak. Kini lah tibo, barulah sanang hati si panurangan. Janji dek, buko janji di, dipatiak wakatu sanjo, siriah kalak pinang manabik, mancaliak anak jo minantu baru, tibo basamo-samo. Singok sapanjang matoari, anak janjang mansuak baraja, dititi urang pandai siti, bacapua perak aso-aso. Sawah lah dibuek, basuah lah kaki. Alek di alaman mintak nyo naiak. Janjang ka tagak mintak ditingkek, lapiak ka kambang mintak dibuka. Barulah sanang hati nan basamo. Cubadak tumbuah di tangah alaman, dimasak tangah kuali. Urang lah langkah manuju ka palaminan, kami lah banyak nan mananti. Di awan eko, disangkah anak bidodari, disangkah lamah di paruiknyo, nan di hilia kini lah datang, nan di mudiak kini lah tibo, nan kami alah mananti, sakarang nangko bahadiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rajo Mudo sambah kami puhunkan, sungguah pun kapado Rajo surang nan kami antakan sambah. Tapi alah sarapek-rapeknyo alek nan datang jamuan nan tibo, tampek kami maantakan sambah manimbokan salam. Tadanga Rajo datang kamari, mangiek padusi barani, bakukuak ayam kinantan dalam rimbo, murai di dahan kicau-bakicau, sarunai saloma Kambangkanlah payuang tiang tujuah, manjadi kabasaran urang nan datang. Payuang nan dari tanah Yaman, kiriman dari tanah Mesir, cetakan dari banua Damsyik, buatan Puti Indopuro. Mandanga rang gadang datang, badanduang patuih sarato buruah, mamacah riak di ateh buyik, baralun taruih ka Malako. Itulah tando kabasaran, iyolah kabasaran Rajo Sahari, anak daro jo marapulai. Tagaklah alam jo marawa, diguang aguang nan gadang, bunyi inun sirangak kampuang, tadanga bunyi di udaro, tadanga bunyi di lautan, dilapeh badia sadantang, mandatiak bunyi pakiaknyo, gumambiak candonyo tanang, manggaga sampai ka udaro, sampai ka lauik nan sahilia, sampai ka awan manggajuju. Dianta siriah jo kulasiah, lingkuik-pingkuik di nagari, rami kito di tangah labuah, tahulah urang kasadonyo, tandonyo kito baralek gadang. Carano, banjarino ali, taukia bapucuak rabuang, batutuik dalamak kaco, singkoklah tutuik nan salampih, diliek di padang mato, lai kok langkok saraik jo rukunnyo. Mangko capekkan iringan tangan, nan gadih manih, maambiak carano ka tabing, malatakkan ka tangah, tibo di tangah diandikokan kapado alek nan datang, jamuan nan tibo, anak daro jo marapulai, sarato jo rombongan. Siriah nan udang tampak ari, tapuak nan bagai kuku palang, indaknyo masiak dek pateh, indaknyo lampok dek hujan, usahkan layua, rangiang pun tibo. Gambia dadiah dari sialang, buatan Puti Sari Lamak, sadahnyo karang bak jintan, sapalik tibo di siriah, mangantang ka ubun-ubun, mambayang ka tapak tangan. Koknyo pinang biluluak balah duo, jontak bak rumpun nyo ka tabang, kungkung bak bagai alang banari. Timbakau nan aluih bagaikan ambun, saeto panjang jaluanyo, harun satahun palayaran, itu nan jadi kapalo baso. Siriah langkok dalam carano mintak dikunyah, nak nyo sanang suto dalam kurang. Parpati Buruang Pamikek di bawah anak urang Simpang Ampek. Janji nan lah lamo kito pabuek, di hari nangko kito pakarek. Silarah bungo silampayo, masak silaro tigo tangkai, jatuah badabua dalam parik. Bagarak alam pulau Paco, tando mukasuik nan alah sampai, tando di angan nan alah jadi. Bamulo karajo nan ka disabuik, ditakuak hari katiko itu, akad nikah alah salasai, kini alek ka dikambangkan. Langik-langik agiah bajumbai, babanta gadang suok kidanyo, urang namokan palaminan, agak jo agiah nan alah sampai, ukua jo jangko nan alah tibo, tibo basonyo dipasandiangkan. Lah rabah kacang rampaliak tajelo ka dalam ladang, dibawo urang bainang, bawo ka pakan ka Aia Haji. Alah nampak urang nan baiak, ka parami rumah nan gadang, baitu basanyo anak minantu kito kini. Bancarengek tumbuah di tapi aia, alah mati mangko babuah. Ingek-ingek rajo balayia, Lautan Sati, Rantau Batuah. Satantang jalan ka Anjalai, urang mamukik di malam hari, tibo di lauik diranangi, satantang anak daro jo marapulai, bak cando bulan jo matohari, lah samo tarang manarangi. Rancak nak daro mamakai suntiang, gagah pulo marapulai tagak di sampiang. Kita saksikan di hari yang berbahagia ini, rombongan anak daro dan marapulai telah hadir di pelaminan raja. Baik, langsung kita lakukan sesi foto bersama yang pertama kali dengan Sanggar Seni Saayun Salangkah. Yang tentunya hari ini diabadikan oleh rekan kita dari Rozi Potret dan juga HRC Picture. Betul sekali. Dan juga kita menyapa selamat datang kepada tamu undangan yang baru saja hadir di hari ini. Siriah galang pinang banari, sanang mananti alek nan datang. Setelah ini bersiap-siap dua pasang orang tua, dari orang tua Alun dan juga orang tua Najla langsung bergabung. Baik, kita undang Papa dan Mama untuk hadir di samping kedua mempelai di hari ini. Dan kami undang bersiap-siap keluarga inti, yaitu kakak dan adik dari Agung, bersiap-siap terlebih dahulu.